Боксаҕа Хевеской спордун маастара Юрий Федорович Федоров Хаҥалас улууһун бастакы дьөппөнүттэн төрүттээх уустаах, үлэтин олоҕун ыччаттары иитиигэ-үөрэтиигэ анаабыт бастыҥ үлэлээх салайааччы быһыытынан дойдуга биллэр, Россия профтех үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ, СССР профтех үөрэхтээһинин туйгуна, Аҕа дойдутугар үтүөлэрин иһин икки степеннээх уордьан кавалера, Саха СССР түөрт төгүллээх боксаҕа чөмпүйүөнэ, Хевеско үһүс зонатын чөмпүйүөнэ, бастыҥ боксер анал бириис хаһаайына. СССР Трудовые резервы уопсастыбатын чөмпүйүөнэ, РСФСР спартакиадатын боруонса медалиһа. Хаҥалас улууһун бочуоттаах олохтооҕо. Юрий Федоров аан бастаан боксаҕа уһуйбут тренерэ Иван Михайлов Покровскайга Касим Ларионов маастарыстыбатын үрдэппитэ, Иркутскайга спорт маастара Игорь Королевка, армияҕа Хевеской үтүөлээх маастара Виктор Завитюхиҥҥа эрчиллэн улахан маастар буола үүммүтэ. Оҕустаххына кыайыаххын сөп бириэмэтигэр. Тоҕону боксер быһыытынан хаһан даҕаны сэнээбэт этим. Бу боксер, бу маастар, бу кандидат, бу разрядтаах диэн. Син биир киһи араанай буоллаҕа, ким бэлэмнээх, ким бэлэмэ ол. Үксүгэр очкону кыайталыыр этим. Хевиско үһүс чемпионатыгар сахалартан аан бастакынан кыттыбыт ааспыт сүүрбэһис үйэ алта уону сэттэ уону сылларыгар өрөспүүбүлүкэ күүстээх боксера Саха сиригэр түөрт төгүл бастаабыта, Дьокуускайга бастакы нүөмэрдээх профтех училище үөрэнээччилэрин эт-хаан өттүнэн сайдыыларын салайар уонна өрөспүүбүлүкэ трудовые резервы спорт обществотыгар бэрэссэдээтэллиир сылларыгар үтүө дьулуур оонньууларын кыайыылааҕа олимпиец Анатолий Филиппов, Хевеско чемпиона аан дойду призера Александр Михайлов, СССР чемпиона Сергей Самойлов уонна да атыттар курдук норуоттар рекордларынан кылаастаах маастардары Михаил Валь, Александр Тыһыытап курдук үтүөлээх тренердэри таһаартаабыта. Киһи бэйэтэ толкуйдуохтаах. Рингэ киирдэ да, көбүөргэ таҕыста даҕаны киһи бии соҕотох. Онно элбэх үөрэх наада, элбэх билии наада. Вот. Ону барытын биһи тренердэрбит, биһи наставниктарбыт үөрэтэллэр этэ. Үрдүк культуралаах, утарсааччыларын убаастыыр, рингэ үрдүк техникалаах, тактикалаан кирсиини баһылаабыт, бэйэтэ туспа суоллаах-иистээх, ураты стиллээх боксер, киэҥ билиилээх-көрүүлээх салайааччы сүбэтэ-амата элбэх. Мээнэ үлүһүйэн, күүһүнэн дайбаталыыр киһини кыайыахха сөп. Ото тактиканан, техниканан киһи аҕалыыр киһини дьэ ыарахан. Хаҥалас улууһа үгүс күүстээх, биллиилээх, дойдуга аан дойдуга тиийэ ааттарын ааттатар боксердардаах Хевеско уһуйус зонатын чөмпүйүөнэ, спорт маастара Юрий Федорович Федоров бирииһигэр өрөспүүбүлүкэ турнира үтүө үгэскэ кубулутуллан ыытыллара махталлаах.